E io ti prometto che farò valere questo tuo hub Ruspe in chat per Sjrkallok Eccole qua Se votate Taxus ci saranno più ruspe in giro Più ruspe meno campi rom Ok? Ecco E via così Ecco grazie delle ruspe Partirei da Red Allora Io parto dalla botta in generale perché ho bisogno di pull Sono Nasus e ho bisogno di pull Se siamo No siamo il team Rosso mi sembra Giusto sì siamo il team rosso ok Quindi team rosso Ok dal blu Dal blu è meglio Perché ti da pull the reaction A me è quello che interessa con Nasus Voglio staccare più Q possibile Quindi è meglio pull the reaction Grazie mille tutte le ruspe ragazzi Buonasera a tutti quelli che sono in live adesso A Joe, a Rexus Buonasera Questo qua E andiamo E' tempo della tassa ragazzi Bella Titan Blades Grazie mille bro del sub Bentornato a FelixArmy Grazie delle tue Hai pagato le tasse Sei a posto Grazie mille Grazie mille Titan Blades E bentornato a FelixArmy Avete visto? Signore fate come Titan Blades Pagate anche voi le tasse Pagate le tasse Abbiamo luce a mid Col barrier Vabbè la DC mid E il mid laner in bot E' vero E' vero Che si fanno queste cose Ok Dunque Perché Tasus Taxus Non Tasus Taxus Dobbiamo far capire bene Che prendiamo le tasse E poi Sembra un bel pick Cacchio Cioè ditemi se non è un bel pick Taxus Come facciamo Il blu Il gromp Il granchio E poi Giriamo per i lupi E tutti gli altri Taxus Io madda Non sbagliarti più Se no Doppie tasse Per te Au Ok Allora Mi pullano abbastanza Per Per staccare La prossima Q Ma si dai Ce lo faccio andare bene Au Au Aaaaa Usiamo subito la pozza Ecco qua Tanto poi ci rifugliamo dopo dal granchio Quanto mi sei Ah 12% E' interessante E' interessante Ok Un altro attacco E la Q Ecco fatto Nautilus Giungla Da un bel po' Che non vediamo Un Nautilus Giungla Forse perché non è un granché Però noi lo rispettiamo Quanto è bello con il fleet Che mi refullo Ah A questo punto potevo anche non usare la pozza lì al gromp Tanto Voglio dire Mi refullo in ogni caso Mamma mia E' bello tankoso sto tizio Adesso facciamo i lupi Vogliamo proprio staccare Lo staccabile E' proprio qualsiasi cosa Un governo che sa tassare Esatto Andrea Mamma mia se sappiamo tassare qua Il governo Taxus ragazzi sa tassare per bene Ve lo assicuro Il governo Taxus tassa che è una meraviglia Qualcuno è stato rispedito a casa Eh Lucian Eh Tasse da prendere No Nessuna Preferisco prendermi le me 12 stack varie Bravo è Karim Bravo Ma che cazzo vuole questo Sta venendo da me Ah volevi Volevi cacchio eh Volevi Eh non ho la W ragazzi Eh ok ok Facciamogli capire che va tutto bene Va tutto bene ragazzi Signori tranquilli Ok quello è già stato preso Cerciam questo Cerciam questo Ah Nid ha bisogno di una mano Ma non ha capito un cazzo Non ha capito chi è il proprio jungler Mi sa Non ha capito che jungler Si ha ritrovato sto ragazzo No Non l'ha proprio capito Vabbè Lo capirà con il tempo Ha flashato Bravo Bella Calypso Bella Am Crediamo anche questi Dunque Quanto riusciamo a staccarne qua Tutto mi sembra bello lungo Cola sta perdendo tempo E ok ok Riusciamo a staccarli tutti qua Li tassiamo No tutto è impossibile Ci metterei troppo Sembra una perdita di tempo Vai Vediamo questo E anche un altro Adesso Vediamo questo Andiamo back Tuk Back Tasse da prendere Niente carretto Niente carretto Possiamo andare back Andiamo back Abbiamo Abbiamo già Lo shin E siamo già felici E siamo già felici così Non abbiamo bisogno di altro Ok Ok Ho killato il jungler Rip Proprio Ha flashato Non è mai una perdita Assolutamente no Andrea Assolutamente no Allora La domanda è Oh Aspetta C'è un Mi sembra che ci sia un bel carretto In botlin Sbaglio O è una scusa per tassare Per le tasse Queste e altre Li vedete Questi più dodici Ecco fatto Get taxed Baby Non posso andare Mi dispiace Vai 15 stack Prese 15 tasse Prese dalla botta Signori 15 tasse Abbiamo preso La botta Cioè Cioè Ditemi voi Chi tassa Meglio di me Passiamo lui Adesso andiamo a prendere Il granchio Sperando che ci sia ancora C'è No Non c'è Mettiamo una ward qua allora Può fare comodo Ecrin vuole gankare bravo Perché tanto io non lo faccio Quindi Le tasse fanno bene Il governo taxus Grande shagod Non ho tassato abbastanza ragazzi Non faccio ancora abbastanza danni ai lupi Male Più tasse More taxis Give me more taxis Quanto toglie la mia E mo devo farmi un calcolo E mo devo farmi un calcolo 350 circa Ok Facciamo 300 Per sicurezza Bella Renis Abbiamo perso 3 tasse Ragazzi Mi dispiace Pensavo di fare più danno Ma Abbiamo tassato poco Adesso ripariamo Tranquilli Ecco qua Buone queste tasse Ah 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 Arrivano le tasse Ma che vuole fare questo Tasse Olè Buono Grazie Ah tassa Questa Questa Po' di soldi Tasse Tasse Vai affanculo te Tasse Tasse Ah Ottimo E quello pure L'abbiamo tassato Signori Pure quello Nasus Ha la riscossione Non nella riscossa Ha la riscossione Tasse Tasse Bobby Tasse Tasse Un attimo Ah Più 12 Ottimo Tasse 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 Tutta roba mia Tasse Tasse Datemi soldi Datemi le vostre Tasse Sì Ah Le tasse Più tasse Più tasse Ah Più 12 Mamma mia Voglio pure le stack Voglio le stack Della torre Datemi le tasse Ah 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 160 gold Zilla ancora è felice Di venire tassato 200 stack Al minuto 9 Signori Cioè qua Tassiamo il granchio Tasse Pure i Pure gli animali Vanno tassati qua Il granchio Tasse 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 Ah Guarda qua Come il granchio È felice Di essere Tassato Qua Tasse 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 Sì Sono 200 Tasse Esatto Non sbagliamoci Le Ragazzi Stacks Sono gli euro Sono 200 euro Tasse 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 Bravi Bravi Olè Niente Zilla Ne è morto Non l'ho tassato Abbastanza Evidentemente Dopo lo tasso Di più Così impara A morire Che io non gli ho dato Il permesso Mi pare Oh Che fa Sfotte Oh la Madonna Più scudi Tasse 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 Ah Pezzo Di Merda Non me l'aspettavo Ah Tasse Ah Tasse Eh Eh Ah Uddio I danni Sono troppi No Ha flashato In effetti Ho 3000 gold Forse sarebbe stato Un pochino meglio Vabbè Sti cazzi Ragazzi Le tasse Questa è importante Sono le tasse 264 Tasse 264 euro Di tasse Andiamo 12 euro A carretto Cioè Putta via Bercon Perdonami Ma insomma Ecco Ecco Abbiamo già capito Pertroppo Yorick è una macchina Da guerra Cioè Andetevi conto Perfino con Taxus Non riesco a batterlo Vabbè Che aveva la ulti app Ed era lì Che mi ciucciava La vita E si stava Refullando Tasse Tasse Eh mocio La triniti Regali Tasse Van giù Che è una meraviglia Mamma mia Tutte Vi tasso Tutti insieme Venite Mamma mia Guardate come Tassa Guardate come Tassa No Se ne sono andate Non ho finito Con voi Le tasse Signori Le tasse Ecco 500 tasse Nutri 26 god Solo Così poche Vabbè Oh Non volevo giocare Proprio in modalità Easy Sinceramente Signore Manzo Cioè Dai Facciamo 600 E mi fa il sub Va bene 600 Tasse Minuto 20 Mi fa il sub Così almeno Gioco Una modalità Un po' più Difficult Va bene Manzo Vai Tasso pure I tuoi pezzi Di merda Qua Aspettate Guarda Te li tasso Ah Te li tasso In faccia Sarà fatto Din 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 Che cazzo Appena successo Tasse Tasso pure Questa Tasse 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 Ah Get taxed Bobby Get taxed Ah Le tasse Le tasse Tasse Ah Tassa Eh Va bene Va bene così Ah Tassa Eh Così si fa Così Così si tassa Bro Tassa Bravo Dammi Ah Buono così Andiamo Tasse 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 Oh c'è un blu C'è un blu che spona breve Tassa Facciamo una scommessa Mille stack Stacc al minuto 30 Mille stack Al minuto 30 Oh Pezzi di merda Pezzi di merda Ma avete baitato Vabbè Comunque No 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 Prendiamo questo Vai Giros Ma Prendeteglielo Prendeteglielo Presto Presto Bravo Lucian Lucian Ha rubato L'herald Bravo Lucian Purtroppo Non riusciremo a prendere No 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 Ah Ve l'hai tassato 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 No Taxed Eh Volete le tasse Ah Vabbè Le ho tassato la ultima Bene così Tasse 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 Più tasse Quante tasse ho Quattro Presto Ah Abbiamo bisogno di più tasse Ragazzi Ah Ah Presto Le tasse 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 Vai Vogliamo le tasse Ti sei sacrificato per le tasse Sì Il mio Nautilus Ma che sei te Ah Ah Ok Vai così con le tasse Ah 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 Di più Di più Cazzo Vai Siamo a 513 V'ho detto che era troppo facile Vai Tassa Nasus Tassa Ecco fatto Tassa di più Ecco qua 850 di danno Vai Questo Ah Presto Poi andiamo botta a tassare Ecco qua Tu Vieni qua Vai con le tasse Vai Mille di danno gli faccio Ecco qua Tassato Bot Tasse in bot Basta dirlo Cos'è non ti piace la parola Tasse Mi sono calato troppo nella parte Dici Farò soli versi Ah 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 Chi è che doveva fare il sub Sto diventando strazzo Vai 600 stack Signori Eccole qua Questo è un cazzo Si chiamerà tasse C'è qualcosa da tassare Qui Mi sa di sì Mi sa di sì Fammi vedere Aspetta Intanto la wave è da tassare Ecco qua Ecco qua Sì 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 Io raga Non so se ci arriviamo Al minuto 30 Provo a prolungare Il più possibile Il game Eh Niente la tassa Questo invece si tasse come Vai 600 stack Fatte Ecco qua Tassi mid Tassi mid Dobbiamo prenderli No Poi finisce subito Il game Oh Me ne vado Tuck Buon pomeriggio a tutti e cinque ragazzi Anzi sei C'è pure la ulti di Yorick Sono dice che Sapevate tutti Dovero Interessante Sto pensando se farmi Immediatamente la visage Facciamoci la kindle jam Ovviamente è questo Vai Sì sì Il mia Q fa più danni Cacchio però Servo le mille stack qua Presto Nice TP Chi ha tippato? Ah qualcuno ha tippato sulla torre Mi sa Oh attenzione È l'hardtop È lui Secondo i miei calcoli Avrò un caretto proprio Adesso Eccolo lì Perfetto Arrivo subito a A tassarlo No Scusate ho bisogno di questo Se state vedendo questo video Su YouTube Andate a fare Su Che schifo Primo poveri Ah Tassato Ed Ed Tax Più 12 Oh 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 Bella Manzo e Calypso Grazie mille ragazzi Per il Re Sub E bentornati nella Felix Army Entrambi Avete pagato le vostre tasse Molto bravi Molto bravi Manzo e signorina Calypso Un signore e una signorina Ancora signorina Calypso Ce lo dica a lei Magari qualche maschio In chat Interessato Chi lo sa Ti assicuro Che ci sono Dei maschi Di una certa qualità Tassiamo un attimo Sti stronzi qua Voglio vedere Quanto mi da sta cosa qua Sto cesso Uh 12 GG Più 12 La ulti di Yorick Non si butta Per niente Più 12 C'è anche da lui Ah Ottimo E anche lui È stato tassato Vai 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 Datemi le vostre tasse Ragazzi Maschioni Maschiacci Ecco qua Sei pronto Gears A sganciarmi I tuoi soldi Bravo Manzo Comunque Hai mantenuto La tua promessa Bravo ragazzo C'è qualcosa A tassare qua Non c'è un cazzo Incredibile Arrivo Oh Prendiamo però Spara Ah Ah Sono arrivato Oddio Pazzito È impazzito Ah Tassiamo gli stronzetti Di Yorick I minion Ok The grid E beh Signor Lucian Ragazzi Chi vuole scommettere Con il Taxus Chi vorrebbe scommettere Con il Taxus Ovvio che è una scommessa Persa in partenza E quindi È giusto per arricchire Le mie tasche Come da bravo politico Quali sono 1143 Ok Altro Ah Un po' di tasse Ottimo Bot Bot c'è un carretto Però Insomma C'è la giungla qua Non dimentichiamoci Della nostra origine Oddio ho sbagliato la Q Volevo farla sull'altro lupo Ecco qua Un po' di figa qui Mmm Io se solo avessi soldi Ah Capisco What? È sopravvissuto Con 20 HP Ah ok Scusate raga Sto tassando qua Non potete ben capire Un attimo che vengo a tassare i nemici No Le mie tasse Meh Eh Allora poi Quello è mio Questo Ah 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 Very good Sarebbe anche il Nashor vivo Eh Io lo pingo così per sport Ok Tasse Più tasse Di più Vabbè raga Comunque Con che cazzo di velocità Mi sto facendo le cose qua Vai vai Prendiamo questo Ecco qua Ah ma non sono andato No Non vale figli di puttana Era fatta 900 stacca al minuto 26 900 stacca al minuto 96 Era nuovo record questo Era 1.200 minuto e 30 1.200 Evasori fiscali Evasori fiscali Evasori tutti dentro Pezzi di merda Non so che onorare onoro lui Che ha giocato Ecri Che indignazione Minuto 23 What Davvero Oh Gesù Raga ma Al minuto 24 Eravamo Ma qua c'è un record davvero Qua arrivavo a 1.400 Minuto e 30 Non sto scherzando 1.400